Jao, ajde nešto, čekaj od... Sad si me uhvatio drvo, ovo što ne mogu setim koju pesmu bih voljela da čujem. E, znam, od... to sam želela prošli put da čujem, mislim, ja volim tu pesmu, tako da... Dara Bova Mara, može, Dara Bova Mara, opasan. To je brza, to može za žurku, tako da... Sad nam je bila skoro Dara Bova Mara. Eto, Dara Bova Mara, opasan. Pa nemam ništa da ti kažem, drvo, malo sam i ja tužna,